Xeviwo ƒe ŋkɔ le Eʋenyigba dzi. Kpakpa alo kpakpaxe. Wole kpakpaxewo nyim le afi sia. Koklo alo koklonɔ. Bliku ƒe nya medzɔna le koklo gbɔ o. Koklotsu. Koklotsu aɖe le atɔ kum le Kofi ƒe aƒeme. Dɔku. Kpɔ ale si dɔku sia le atsyɔ̃ ɖom nyuie. Tsaxe. Míele koklo ƒe tsaxewo nyim le afi sia. Tegli. Tegli fɔa nu kabakaba wu koklo. Hɔ̃. Kpɔ ɖa, hɔ̃ ɖee ma le dzodzom. Ayitu. Ayitu aɖe le agba sam. Akagã. Akagã mewɔa takokotike na ame o. Aʋako. Koklo ƒe nya medzɔna le aʋakowo de o. Adzexe. Adzexe kpɔkpɔ ŋdɔkutsu hea dzɔgbevɔ̃e vɛ. Ako. Ako nye xevi amesrɔ̃la aɖe. Tsalẽ. Mekpɔ tsalẽa ɖeka aɖe wònɔ agba sam le yame ʋĩi. Ƒeƒlelu. Ƒeƒleluwo sɔgbɔ le afi sia eye wole xɔxlɔ̃m. Sagbadre. Esia tae wodzi ha be, Xevi kpɔ aƒe eye sagbadre kpɔ atɔ na eɖokui. Alɔe. Le konyifafa me hã, alɔe gadzia ha vivitɔe. Aɖitsi. Xeviwo abe aɖitsi ene siwo ƒe amadede le vovovo la nɔa ha dzim le ave la me. Akpaviã. Tete Noa ɖe asi le xevi yibɔ aɖe si ŋkɔe nye akpaviã ŋu ɖo ɖa. Ahɔnɛ. Ahɔnɛ nye ŋutifafa ƒe dzesi. Aŋɔɣi. Kofi ɖe foto aŋɔɣi aɖe si le tsitre ɖe tɔmenyi dzi. Damixe. To egbɔ be eƒona aʋala hã, tsatsaboli medzona abe damixe ene o. Aluge. Aluge nye xevi ɣi gã si go le adɔgɔme nɛ.